Oh, yuh mean dem nuh, yuh go like yuh come out a tight family. Di whole a unu used to siddung pon hot surface and nyam too much boil egg or pepper. Move yuh nastiness. Yuh a go like yuh string fi shit. Eh? Oh, if yuh born wid piece a flesh, right? Yuh able go suck yuhself. Oh, if yuh born wid piece a flesh weh hang out. Pepper di only thing weh yuh intake and it cannot be digested. So when it a pass out through yuh stool, it rub pon di wall, and yuh have some fine veins there. It interrupt those veins. So mi nuh know weh Abel a talk bout. And nuff people push out and get pile. Nuff people strain. Yuh nuh do yuh research, but yuh come a defend. Fi show yuh seh is a evil Abel. Yuh too evil. Yuh too evil. Own it. Di same way Roger fi own fi him mouth.